I'm a big boy, na money I never get. Na so e be. Ladies and gentlemen, I always tell people the way the country be, for you to survive, you need to get more than one work. As I dey so, na only for night na I be comedian. For daytime, I'm a fashion designer. In case I no dey funny to you, bring your cloth. Na so e be. My neighbor don do yahoo for 7 years. Na only two five he see collect. The guy provoke, leave yahoo, go join SARS, dey arrest yahoo boys. Na so the country be, all collect na collect. My brother, no be everybody wey carry Ghana must go enter bank wan go deposit money o. One guy don carry two Ghana must go enter GT Bank for my area. The manager of the bank see am from CCTV. He come down as he wan help am carry the bag. He say, "Wait." He say, "No, don't worry, let me help you." Na so he help am carry two Ghana must go enter VIP, wey be say na only politicians dey enter. As he enter, na he ask the guy, "What will you drink?" The guy no mention small drink, he mention champagne. Dem bring am for am. They even bring food for am, he chop. 'Cause of AC wey dey cold for there, the guy sleep. When he wake up, na dem ask am, "How much do you want to deposit, sir?" Na there problem come. Na the guy come dey explain, dey give the manager. "Now I don dey try to tell you since, but you no wan listen." Na the manager say, "I no understand." He say, "Na boxer and singlet I dey sell. Your staff dey owe me. I come collect my money." My brother, this country no balance. So Igbo people there, Igbo kwenu. My brother, fear Igbo boys o, especially those one wey dey Lagos o. When I win Sound Man Got Talent 2015, na I come go rent house. My friend come say, "Make I put AC for the house." Only me. They come direct me go one Igbo boy shop for Alaba. He get mind sell 3 horsepower AC for me, seven two. Mumu me I buy. I carry AC reach house. They help me fix AC finish. Inside my room dey hot, outside dey cool. Na only me come carry phone call the guy. I say, "Chukwudi, the AC wey you sell for me, they don fix am o." He say, "Eh?" As I dey talk to you now, inside my room dey hot, outside dey cold. He say, "Na so the AC dey work." I say, "I no understand." He say, "Make I open down my window, make air enter." Yeah, I know say I buy family problem. Igbo boys fear. No, I always tell people, either you take it or not, Igbo people are the most smartest people on earth. If you are proud to come from Igbo land, put your hand together for yourself. Igbo people are the most smartest people on earth. I be like say una no hear this news say they open one zoo for Kaduna. They come dey find people wey go fit manage the zoo. Na so they carry Yoruba man put for there o. Yoruba man come put one big signboard for outside. He say, "Come and watch lion, tiger, crocodile, 5,000." Nobody come. 2 weeks, they pursue am. Na they put Hausa man there. No, so Hausa people dey try for business small. And they put Hausa man for there. Hausa man put his own signboard for outside. He say, "Come and watch tiger, lion, snake for one five." Na just few people come. 2 weeks, no improvement. They pursue am. Na they put Igbo man there. Igbo kwenu! And they put Igbo man there. Igbo man put his own signboard. "Come and watch tiger, lion, elephant, crocodile for free." Before I know, everywhere don full. As e reach when e wan close, na e carry two lion go tie for gate. He say, "Come and go outside, 10, 10,000." Brother, this country no balance o, nobody cheat you o. This country no balance o. Nigeria, only for this country na I see where hungry hold policeman for my area. He sell him gun, give aboki wey dey buy condemn iron. Aboki price full AK-47, 700. Na the policeman now come dey explain, dey give the aboki, "My brother, bullet dey inside." Aboki say, "No, e bullet I know dey, na 420 I dey buy it." One thing wey I notice about Nigeria, be Nigerian police, be say they no dey like anything new. They no dey like am. Anything new, Nigeria police no dey like am. If you wear new cloth, dem go arrest you. You buy new car, dem go arrest you. I shock wey police arrest police for Oshodi. When they ask am why, he say why the police go dey sew new uniform wear. He don dey do yahoo. Then I know say this country. All right, ladies and gentlemen, quickly let me do this before I sign out. And I notice this. Ladies and gentlemen, I notice one thing. Oyibo make love. Oyibo people dey make love. Nigeria, we dey wipe. Oyibo people dey make love. Nigeria, we dey wipe. Just imagine say oyibo man, boss, listen. I know say you go soon travel out. Just imagine, but never go now till this virus go down. Just imagine say oyibo man carry runs babe. He pay the babe $10,000. Come carry the babe go house. Their two come dey make love. The babe come do mistake, mess. Oyibo man go provoke. What the hell is that? I paid you $10,000. Why we do that shit? Get out of my house. That's Oyibo for you. Bring am now to Nigeria. Igbo men, Igbo kwenu. My Igbo man go carry runs babe, pay runs babe 10,000, buy two small stout, give am, add am two plate of nkwobi. That night na mass burial. As my Igbo man carry babe reach house, their two now come dey make love. Po, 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 po. The babe come do mistake, mess. Instead of make Igbo man vex, Igbo man go laugh. When we've not started with you, you're missing. By the time I finish with you, you will shit and you will pack yourself. That's Igbo man for you. Now, my Yoruba people there, ah, ra, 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 ra. My Yoruba guy go carry runs babe, pay runs babe 2,220. Now him go dey tell the girl, the girl wan take spend the money, go, yeah. 20 naira wàá fi ra chewing gum. 200 naira wàá fi ra pálí condom méjì tá máa lò.